Borok hamerok borok kahamrok ni bagai hamnya sablayo tei bono nasiki wakulayo log mung number 37 verse 12 aboni bagai borok hamerok bujo basaklak sumsu gunang rokbo borok kahamrok ni bodolo basaklak tamoke subrayung borok kahamrok ni yaprino naiklai tongo borok hamerok ni lamale komor nai Lokmung number 1 chapter 5-6 borok kahamrok kok tatalo naisle jago tamoke borok hameroke lazima sinse samungtango Promung chapter 13 verse 5 borok hamerok rathari parokpano subrayung sirlang jago pia borok kahamrokni surimanoke bokapur jago Promung chapter 15 verse 29 Subrayung borok hamerok bai chaljak tamoke borok kahamrokni surimanoke bokhanabo Promung chapter 15 verse 29 borok kahamrok tifang unke lukorok tongthokjago tei borok hamerok ujugo kake lukorok haijago Promung chapter 28 verse 12 borok kahamrok tifang ungui tongke borok tongthokjago tamoke borok hamerok tifang hunke borok kengai layo Promung chapter 29 verse 2 borok hamerok bo bini samung tangmati no mannai tei borok kahamke bini samung kahamrok tamati no mannai Promung chapter 14 verse 14 borok kahamrok naimake kahammang simisi ungo tamoke borok hamerok naima baile hamsi simisi tubuo Promung chapter 11 verse 23 borok kahamrok mol brum brum no darok ruit tron jaknai tamoke borok hamiani bosongrok manai Lokmung number 37 verse 28 borok hamerok sakni samu hamini bagi kiklai jago tamoke borok kahamroke borok samarti khe tongmani katimung mano Promung chapter 14 verse 32 borok kahamroke subayung bai khasuk jago tamoke hamya samnai rokke naisle jago Promung chapter 12 verse 2 borok hamyale bono riprinne grifano kharo tamoke borok kahamrokle singho hai bokha kotor Promung chapter 28 verse 1